Madzulo abwino. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Tauson Kamalata. Poyamba, nayi mitu yake. Boma lati liyamba kusamutsa ogwira ntchito m'makhonsolo onse 36 kuyambira sabata yamawa ngati njira imodzi yokweza magwiridwe a ntchito a makhonsolowa. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa yemwe anali mkulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka, a Charles Kalomo, pa 24 mwezi uno. Ndipo banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa kuti anthu mdziko muno adzigwiritsa ntchito njira zamakono polipira katundu. Tili ndi izi komanso zina zambiri, ndipo ndikupemphani kuti tikhale limodzi. Boma lati liyamba kusamutsa ogwira ntchito m'makhonsolo onse 36 kuyambira sabata yamawa ngati njira imodzi pofuna kusintha. Cholinga chomwe cholinga chake ndi kukweza magwiridwe ntchito komanso kulimbikitsa kachitidwe ka zinthu poyera. Nduna ya maboma ang'ono, a Ben Phiri, auza MBC kuti ganizoli likudza kutsatira nkhawa zomwe ogwira ntchito m'makhonsolowa akhala akupereka kuti ena akhalitsa m'maudindo ongogwirizira, omwe muchingerezi amadziwika kuti acting, kwa nthawi yayitali, zomwe zimachepetsa chidwi chawo pa ntchito. A Phiri anayankhula ndi mtolankhani wathu George Mkandawire. Pali zifukwa zingapo. Choyamba ndi chakuti takhala tikugwiritsa anthu ntchito mwa mipando yogwirizira, osati mpando wa substantive. Chinakomera a President a dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, kunena kuti atilole tiyike anthu a permanent ngati ma directors. Ndiye chifukwa chokuti anthu aja akhala ma directors, akupita kumalo kumene wina amagwirizira, siziyenda bwino, pamakhala kupikisana chifukwa munthu wina adadzolowera pamalopo. Choyamba. Chachiwiri nchakuti nthawi zina tikakhalitsa pamalo timazolowerana ndi anthu. Kuti tibweretse kusintha kumene a President abweretsa, sizitheka. Chomalizira nchakuti magwiridwe ntchito a President athu ulendo uno ngosintha. Chifukwa chakusintha kumene kunafenso tikuchita adopt change chimene chocho, and nzovuta kunena kuti tikathamange ndi vision pamene tinazolowera mlingo wina wa magwiridwe ake a ntchito nkudana ndi anthu. Ndiyero kuyambira wiki yamawa tikupanga ma transfers a akuluakulu a makhanso ndithu dziko lonse la Pali chiyembekezo choti ntchito za makhansala mdziko muno zipita patsogolo pomwe boma lakweza ndalama zomwe amalandira pa mwezi. Mmodzi mwa anthu omwe amalankhula pa zandale komanso ulamuliro wabwino, a Caesar Kondowe, alimbikitsa makhansalawa kuti alimbikitse ntchito zachitukuko m'madera mwawo. Chisomo Break ali ndi zambiri. Kuyambira mapeto a mwezi uno, makhansala akhala akulowa m'mabanki ndi nkhope zachimwemwe kukatenga ndalama zawo zapamwezi pamene boma lakweza ndalamazi. Malinga ndi uthenga ochokera ku unduna za maboma ang'ono, mfumu za m'mizinda, mameya, zizilandira ndalama zokwana 550,000 kwacha pa mwezi kuchoka pa 300,000 kwacha, ndipo owatsatira awo azilandira ndalama zokwana 450,000 kwacha pa mwezi. Uthengawu watinso makhansala a m'matawuni azilandira 400,000 kwacha, ndipo mfumu za m'mizinda ing'onoing'ono monga ya Luchenza ndi Kasungu azilandira ndalama yokwana 450,000 kwacha pa mwezi, ndipo owatsatira awo azilandira ndalama yokwana 400,000 kwacha. Uthengawu watinso apampando a makhansala m'maboma azilandira ndalama zokwana 450,000 kwacha kuchoka pa 200,000 kwacha, ndipo achiwiri awo azilandira ndalama yokwana 400,000 kwacha pa mwezi. Pakadali pano, mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo ku nkhani za ndale ndi ulamuliro mdziko muno, a Caesar Kondowe, wayamikira ganizoli ponena kuti izi zithandiza kupititsa patsogolo ntchito za makhansalawa. Ineyo ndikufuna ndiwapemphe makhansala, chifukwa ndi amene akhala akudandaula m'mbuyomu, akhala akupempha m'mbuyomu kuti boma liwaganizire. Mmoti zimene apanga boma lindipereka mayankho amene akhala akunena kuti ife kuti titumikire bwino mutatiganizira maderawa. Ndiye boma mbali yake lapanga. Ndi pempho langa kuti iwowo atumikire moona mtima, atumikire mwathunthu kuti miyoyo ya anthu m'maderamo isinthike, atumikire boma mokhulupirika. Zimenezi ndiye zofunikira kwambiri. Ndipo mmodzi mwa makhansala, a Philip Lichowa Kameta, adera la Chilomoni mu mzinda wa Blantyre, wati kukweza kwa ndalama zomwe amalandira pa mwezi kulimbikitsa ntchito zawo. Lero ngati khansala mmodzi wa mzinda wa Blantyre, ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha pulogalamu imene atipangira aboma. Ife makhansala takhala tikudandaula kwa nthawi yayitali kwambiri malingana ndi magwiridwe athu a ntchito. Kuna kuti ndalama imene timalandira amatipatsa mbuyomu ndi ndalama yochepa kwambiri yomwe singathe kusintha moyo wa khansala malinga ndi imene amagwirira ntchito. Koma panopa ndife osangalala kwambiri chifukwa chakuti kwezera ndalama imeneyi. Choncho ndiye kuti ifeyo ngati ndi komanso mabanja athu komanso anthu ena amene timathanso kuwayang'anira m'maderamu, tikhoza kuona kuti tingamathandizane motani chifukwa chakuti kwezera ndalama imeneyi. Kukweza kwa ndalama zomwe makhansala amalandira pa mwezi kukudza pomwe boma pansi pa ulamuliro wa mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, lawonjezera ndalama zachitukuko za thumba la CDF kuchoka pa 400 million kwacha kufika pa 5 billion kwacha. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mabungwe ona za ufulu wa anthu aulumali ati pakufunika kugwirana manja pothandiza anthu ochuluka omwe ali ndi ulumali kuti azichita bwino pa maphunziro apamwamba. Izi zadza pamene zadziwika kuti anthu 73 okha aulumali ndi omwe awasankha kuti akachite maphunziro awo aukachenjede ku sukulu za ukachenjede za boma chaka chino. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Lachinayi sabata yatha, unduna ona za maphunziro kudzera ku bungwe la National Council for Higher Education, NCHE, unatulutsa zotsatira za ophunzira omwe asankhidwa kukachita maphunziro awo ku sukulu za ukachenjede mdziko muno mchaka cha maphunziro cha 2026. Malinga ndi bungweli, mwa ophunzira 32,527 omwe analembera, ophunzira 20,682 ndiwo awasankha. Mwa ophunzirawo, 73 okha ndi ophunzira aulumali, pomwe onse aulumali omwe analembera analipo 154. Malinga ndi kafukufuku, chiwerengerochi chatsika poyerekeza ndi chaka chatha, pomwe ophunzira 95 aulumali ndiwo anawasankha. Pamenepa mabungwe omwe amaona za anthu aulumali ati chiwerengerochi ndi chosasangalatsa. A Simon Munde ndi mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi, FEDOMA. Sitinakhutire chifukwa choti nambala ndi 73 out of 20,000. Zopinga zimenezi, zobetchera zimenezizi, nzothekera kuti tithozichotsa ngati dziko. Ngati boma tikuyenera kuganizirapo kuti zopinga zimenezizi kwa mwana amene ali ndi ulumali tizichotse, tithane nazo, mwanayo aziphunzira bwinobwino. Ndipo wachiwiri kwa wapampando wa bungwe loyendetsa ntchito za Malawi Council for Disability Affairs, MACODA, a Vincent Rangel, mwazina apempha makolo omwe ali ndi ana aulumali komanso anawo kuti aziyamba ndi iwowo kuonetsa chidwi pa maphunziro. Komabe a Rangel ati ndipofunika kukonza malamulo ona za ulumali kuti azikomera anthuwa. Pakhale kunena kuti lamulo limene limayendetsa maphunziro, nthambi yoyang'anira maphunziro ku sukulu za ukachenjede ya National Council for Higher Education likonzedwe kuti lizigwirizana ndi lamulo la lokhuza ntchito za ulumali la mchaka cha 2024. Iniyo masukulu amene mumayang'anira nkhani zokhuza anthu aulumali, muzionetsetsa kuti mukupanga zinthu mwadongosolo. Mwa anthu onse 20,682 omwe asankhidwa kukachita maphunziro awo mu mayunivesiti 6 komanso makoleji awiri aboma, 58% ndi amuna pomwe 42% ndi akazi. Izi zikuchitika pomwe boma lati ndilodzipereka kuthandiza kuti aliyense akhale ndi mwayi wopeza maphunziro, popeza ndi ufulu wa wina aliyense komanso ndi zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa yemwe anali mkulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka, a Charles Kalumo, omwe waganizira pa mlandu oti anagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika popereka chiphaso choyendera cha dziko lino kwa nzika ya dziko la Nigeria pa 24 April mwezi uno. Loya oyimira oganiziridwa pa mlandu, a Crispin Ndalama, ati anabweretsa zikalata zomwe munali mfundo 4 ku bwaloli, koma mbali ya boma ati sanayankhepo kaye chifukwa awapatsa zikalatazi mochedwa. Andalama akufotokoza. Tinapanga raise ma issues angapo. Issue yambiri ina ya ma disclosures anatipatsa mochedwa, ngakhale kuti munthu anakhala mu polisi kwa nthawi yayitali. Issue yachiwiri inali yonena kuti nthawi yoyambirira ija tinapempha mapempho ku court. Analipo awiri. Yoyambirira, pamafunika kuti ankulu akulu amalamula, a Director of Public Prosecution, apereke chilolezo kuti apolisi ayambe kumuyimba munthu pa mlandu uyu, panalibepo. Then chachiwiri chinali chonena kuti mlandu umayenera kuti azayimba pasanathe chaka chimodzi. Zimenezo zinali zoti sizinachitike, nde khoti sinapereke chigamulo, ndezangopezeka zoti apolisi akubweretsa charge ya new one. Ndeti maneno kuti sizimayenda choncho yayi, amanika imapereka chigamulo pa zimene tinapereka zoyambirira. Pa charge ya new one yonso akubweretsapo milandu imene ili mu Corrupt Practices Act, imene ndi ACB imene imapanga zimenezo, imapanga investigate, imapanga prosecute anthu. Ndeti kunena kuti apolisi kuti iwo interest yawo ndiyotani osasisira zimenezo apange ACB chifukwa chani? Ndipo yomaliza ndimene tikukamba za functional immunity. Immunity zikutanthauza kuti a president akakhala mu office, zinthu zimene amachita iwowo mwaudindo wawo ngati a president, amakhala kuti sayimbidwa mulandu pomaliza pake. Ndiye pa zimakalata zimene anatipatsa iwowo akubomawo, zikuoneka kuti panali kalata imene analemba a president akale a Dr Bakili Muluzi kuwalembera a president anthawi imeneyoyo Achakwera, kuwauza zoti munthu apatsidwe chani, apatsidwe passport. Ndiye tikufunsa kuti ngati zilidi choncho, chifukwa ndi makalata awo, sitikuvomera tamatukana, ngati zili choncho, ndeno munthu uyu amene wauzidwa kuti apange zimenezozoyo ayimbidwa mlandu yekha? Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati liyamba kusamutsa ogwira ntchito m'makhonsolo onse 36 kuyambira sabata yamawa ngati njira imodzi yokweza magwiridwe a ntchito a makhonsolowa. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiza kumva mlandu wa yemwe anali mkulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka a Charles Kalomo pa 24 mwezi uno. Ndipo banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa kuti anthu mdziko muno adzigwiritsa ntchito njira zamakono polipira katundu. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Nthambi yoona za umoyo ndi chitukuko cha ziweto mu unduna wa zaulimi yati yalimbikitsa ntchito yothana ndi kufala kwa nthenda ya zotupa pa khungu la ng'ombe, lump skin disease mchingerezi, yomwe yakhudza madera ena m'boma la Mzimba. Polankhula ndi MBC, mkulu wa nthambiyi Julius Chulu wati padakali pano ng'ombe 515 zakhudzidwa ndi nthendayi ndipo zina zoposa 2000 zili pa chiopsezo choti chitha kukhudzidwa ndi matendawa. Achulu ati padakali pano nthambiyi yayamba yaletsa ng'ombe zochoka ku Bulala Extension Planning Area kumwera kwa boma la Mzimba ndipo ntchito yopereka katemera wa nthendayi ili mkati. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu George Banda komanso ndi Julius Chulu. Zoonadi, ku Mzimba kwatulukadi matenda amenewa, pachizungu timati lumpy skin disease, imene pachichewa tikhoza kuti ya zotupatupa za pakhungu. Zimaoneka ngati kuti mwayika timiyala kusi kwa khungu, zimakhala zolimba kwambiri. Matenda amenewa agwadi ndipo amayambika ndi kachilombo kakang'ono kwambiri kosaonedwa ndi maso kotchedwa kuti virus. Ndi chifukwa cha dzina lakelo kamatchedwanso kuti lumpy skin disease virus. Ndi zizindikiro zina ziti zimene anthu angazindikire nthenda imeneyi? Zizindikiro zoyamba, ngati matenda ena aliwonse, imapezeka kuti ng'ombe siyifuna kudya, imapezeka kuti thupi lake latentha, pachizungu timati fever, komanso pakhungu pakepo maona zinthu kukhala ngati kuti yagendedwa ndi miyala, ndiye yangotupatupa zambirimbiri, makamaka mkhosimu, pansana ndi kumutu. Kachilombo ka sungakaone wopanda kugwiritsa ntchito ma microscope. Ndi kameneka kuti kabwere kung'ombeko kamabwera ndi tinyama tolumaluma, kupakupa, udzudzu, palinso ntchentche zina zake zimayamwa magazi ngati akalumba. Nthenda imeneyi sigwira ziweto zina? Pali panopa nthenda imeneyi ziweto ndi ng'ombe zokha zimakondogwidwa, komanso pali abale awo a ng'ombe timati ma buffalo amene amakhala ma national park, koma m'midzimu ni matenda a ng'ombe ndithu. Pakadali pano tapanga ma meeting, mafumu auzidwa, ma village development committees onse auzidwa kuti pali panopa kwabwera matenda awa, tiyeni tipange zakuti, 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 onetsetse kuti ziweto zathu zizipita kumene tikudziwa kuti zikukadyera, malo akuti akuti, tisasakanize ni ziweto zimene sitikudziwa kumene zachokera. Unduna wa zamalimidwe uli pano kuti uthandize alimi mu njira ina iliyonse imene boma. Banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa kuti anthu mdziko muno adzigwiritsa ntchito njira zamakono polipira katundu yemwe Akudziwika ikudziwika mchingerezi kuti National Payment System Strategy. Ndondomekoyi ithandiza kupititsa patsogolo ntchito za malonda ndi zachuma ngakhale m'madera akumidzi. MacDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Dziko la Malawi ati likupita chitsogolo pa ntchito zogwiritsa ntchito njira zamakono zolipirira katundu, pomwe banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yayambitsa ndondomeko yatsopano yotsogolera ntchitozi kuyambira chaka chino cha 2026 mpaka chaka cha 2030. Wachiwiri kwa gavanala wa banki ya Reserve, Akiso Simwaka, anati ndondomekoyi ikupitiriza ntchito zomwe zachitika mzaka zapitazi, pomwe Malawi ambiri akutumizirana ndalama pogwiritsa ntchito njira zamakono monga TNM Mpamba kapena Airtel Money, komanso kugwiritsa ntchito lamya potenga kapena kutumiza ndalama ku banki. Kalelo ukafuna kulipira olo ukafuna kulandira ndalama, even salary imene umafuna kulandira m'manja, ndalama zibwere pamanja, koma panopa imeneyo si nkhani. Panopa tinayamba kulowa mabank, anthu amene akukhala ndi ma bank account, koma tadusa pamenepo. Panopa tikukamba zinthu za mobile payments providers, tikukamba za Airtel Money, tikukamba za TNM Mpamba. Zonsezo zikuchitika chifukwa choti pabwera njira za makono zokhuzana ndi malipiridwe a ndalama. Nde nkhani imene ndi imene yatisangalatsa. Even ukamapita ku mashop, utha kumalipira katundu ukafuna kugula mmenemo kugwiritsa ntchito makadi. Ndi nkhani imene ndi nkhani yoti yaonesa kuti tachoka kutali kuti tifika pamene tilipa, ndikuti tapanga progress yabwino, komabe zabwino zikubwera mtsogolo. Nawo makampani a lamya ati ntchitoyi ayilandira ndipo achita mbali yawo pothandizira kukwaniritsa zolinga za ndondomekoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya lamya ya TNM, Christopher Sukasuka, anati pakufunika ndalama zambiri kuti ntchitozi zifikire ku madera akumidzi. Poyamba mbuyomu, Amalawi ochepa ndi amene amakwanitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono zotumizirana ndalama, koma monga a deputy governor anafotokozera, panopo tafika pafupifupi 88, kutanthauza kuti panthu 88 aliwonse, panthu 100 aliwonse, 88 akukwanitsa kulandira ndi kutumiza ndalama pa njira zamakono. Ndiye pakumabwera nkhani imeneyi inde ya ma cost. Iyi ndi nkhani yoti takhala tikukambirana, komano chinthu chimodzi chimene timafotokoza ndi choti kuti titenge ma service amene iwawa akafike kumudzi kwenikweni kumapeto, palinso zinthu zambiri zimene zimalowa zomwe zimafunikira kuti ifenso ngati ma operators tizichita recover. Komano ndi issue yoti tikukambirana ndi a regulator athu kuti tione kuti tikhoza kufika potani. Ndipo oyimira bungwe la Digital Financial Services, William Kaunda, anati ndondomeko yatsopanoyi ikupereka chitsogozo chomveka bwino cha mmene gawoli liyenera kuyendera. Ndiye pali mavutonso ena amene anatchulidwa amene akulepheresa kuti anthu ambiri azigwiritsa ntchito. Tikuona kuti mavuto ena awiri atatu amakhuza anzathu aku energy ngati kumagesiku, ena akumakhuza anzathu amene ali pansi pa bungwe la MACRA. Ndipo tifeyo ngati association tizigwira limodzi ntchito ndi a Reserve Bank kuti mabungwe a energy ndi mabungwe a MACRA onse akhale mbali imodzi kuonetsetsa kuti ka 12 kasalaka tonse tiyendere limodzi. Anthu amene akuvutika kuti sangathe kugwiritsa ntchito athe kugwiritsa ntchito ma services a digital. Akuluakulu a boma anati mgwirizano wamphamvu pakati pa onse oyang'anira ntchitozi ndi ofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lifike pa mlingo osasiya aliyense pambuyo pa njira zamakono zachuma. MacDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Bungwe la Creccom lati ndilokhutira ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo yomwe yathandiza anthu kuyambitsa mabizinesi ndi kukhala odzidalira pachuma. Pamapeto poyendera ena mwa anthu amene akulandira mtukula pakhomo m'boma la Mzimba, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Creccom, Achikumbutso Chikuni, ati padakali pano akugwira ntchito ndi magulu oposa 220 amene akuwathandizira pa upangiri osiyanasiyana. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Musa Honde akuikwaiweni m'boma la Mzimba ati iwo atalandira ndalamazo anagwiritsa ntchito yogula ziweto zimene zikuwathandiza kuti moyo wawo ukhale udzidalira. Ng'ombe ikasanka kuti ika pa 250. Ng'ombe mtengo wake unali 250,000 kwacha. Ine ndinali ndi 150,000, ndiye ndinalandira 100,000 kuchokera ku mtukula pakhomo. Zimenezi zinandichititsa kuti ndiphatikize ndalamayo ndigule ng'ombe. Ndipo ku Endongoleni tinapeza Awezi Nyilongo omwe ati analowa gulu la m'mudzi limene limasunga ndi kubwereketsana ndalama zimene amalandira ku Mtukula Pakhomo, ndipo mchaka chawo choyamba anapanga phindu la ndalama zoposa 9 miliyoni kwacha. Tikayamba pa 14 January 2025, sona tikayambira uyu programu ithu iyi, tikamba kupanga masheya pakiza azilangizi withu wakuti tipangenge mabizinesi na kulima madimba. So tikapanganga masheya na mabizinesi, tikalimangaso madimba, tikazakafika Disemba mwenda amaiti ikasankika 9 miliyoni 633,000. Nkhani zakuchita bwino ndi ndalama za Mtukula Pakhomo zafika madera osiyanasiyana, ndipo ku Mcizini gulu lina linakwanitsa kutolera ndalama zokwana 3.4 miliyoni kwacha zimene zikuthandizira pa mabizinesi osiyanasiyana. Boma linandisankha kukhala pa Mtukula Pakhomo. Ndinalandira ndalama yoyambirira 96,000. Ndene nayiwerenga ndalama ija kuti ananga ndalama iyi ndingoidya, ndati iyayi, koma ndipangeko ka bizinesi. Napeza mwayi wa azimayi azanga amene amapanga bizinesi ya zitenje, ndenakhala ngati ndajoyina nawo. Natenga ndalama ija nkagula zitenje, nagula zitenje 10. Pa zitenje 10 nazitumiza ku Joni. Napeza mwayi wa mwana wa chimwene anga ali ku Joniko. Kujako anandigulisira, zinayendaso bwino kwambiri. Mumalo mwake ananditumizira ndalama yoyamba, ngakhale mabalasi analiko, koma analandira 350,000. Malingana ndi Chikumbutso Chikuni aku Crecom, anthu amene akulandira Mtukula Pakhomo akusimba lokoma chifukwa chakubwera kwa ndondomeko zowaphunzitsa upangiri wa mabizinesi ndi zinthu zina. Taphunzitsa kayendesedwe ka banking khonde kudzera ku office ya community development, komanso taphunzitsa amene angapangire chani business. Boma mogwirizana ndi abwenzi ake pa chitukuko akuthandiza kupereka ndalama ndi upangiri wa bizinesi ndi cholinga choti anthu amene akulandira ndalamazo akhale odzidalira paokha nthawi yawo yolandira ndalamazo ikadzatha. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrick Namalomba yatsindika kuti boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti anthu 80 pa 100 aliwonse mdziko muno adzakhale nkuthekera kugwiritsa ntchito komanso kupindula ndi luso la makono la intaneti pofikira mchaka cha 2030. Namalomba alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamapeto a zokambirana ndi makampani komanso akatswiri osiyanasiyana pa ntchito za luso la makono lofalitsira mauthenga. Tindi zambiri mu lipoti la Chinsinsi Moyo. Ngati mbali ya ntchito yofulumizitsa chitukuko cha luso la makono la digital, nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono inakumana ndi magulu osiyanasiyana omwe ndi akatswiri a ntchitozi. Ena mwa akatswiriwo anali akuluakulu a bungwe loyang'anira ntchitozi pa dziko lonse la International Telecommunication Union, ITU, motsogozedwa ndi oyimira dera la chigawo chino cha Africa a Halimo Letamo. Zokambirana zinalunjika pamomwe ntchito zomwe zikuchitika mogwirizana ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, zikuyendera, kuphatikizapo dongosolo la kafalitsidwe ka mauthenga komanso chitetezo cha ana pa intaneti mogwirizana ndi bungwe la UNICEF. Anamalomba anakumananso ndi mkulu woona za ndondomeko ku bungwe la Global System for Mobile Communications Association, GSMA, muno mu Africa, Ali Nus Mary. Zokambiranazo zinazama kwambiri polimbikitsa luso la digital m'magawo monga ulimi komanso kukonza mwayi wopeza mafoni apamwamba otsika mtengo. Ndunayi inakumananso ndi mkulu wa kampani ya Starsat, Ayang Sen. Kampaniyi ikugwira ntchito mu gawo lachiwiri lopereka makanema a satellite m'midzi mdziko lonse. Ndunayi inati zokambiranazi ndi zofunika kwambiri pothandiza kupititsa patsogolo ndondomeko ya luso la digital mdziko muno. A president athu atilamula kuti tsopano Malawi muno nthawi yakwana yakuti ino njira zamakono zimene tizizigwiritsa ntchito, tizigwiritse ntchito m'madera osiyanasiyana, tizigwiritse ntchito kaya ndi ulimi, tigwiritse ntchito m'maphunziro, tigwiritse ntchito kaya ndi pansewu pamene, tigwiritse ntchito kaya ndi zachitetezo zimene, tigwiritse ntchito kufuna kuti pa 2030 anthu pa anthu 10 aliwonse Malawi, anthu 8 akhale kuti njira zimenezi zamakonozi akugwiritsa ntchito. Pakutha zonsezi, a Namalomba anakayendera ntchito ya Access to Satellite TV mdera la mfumu yayikulu Kalomba ku Lilongwe, yomwe ikugwirika ndi thandizo la boma la China. Ndunayi yati ntchitoyi yathandiza kukulitsa mwayi wopeza uthenga m'madera akumidzi. Ndi project yabwino, ndipo ife ngati aboma tibwereranso ku Chinese government kukapempha kuti asangokhala midzi 700 yokha. Malawi muno tili midzi yochuluka kwambiri, onsewa akufunika kuti ndi mmene masomphenya a president athu Professor Arthur Peter Mutharika akunena kuti akufuna kuti pa anthu 8, pa anthu 10, anthu 8 akhale ndi njira zamakono zimenezi, azitha ndithu kulumikizana ndi anthu osiyana ndi anzinzawo, mathanso kumalumikiza ndi kapena ndi kumalandira mauthenga osiyanasiyana. Mauthenga ake, njira zake zina mwa izo ndi izizo zimene ifenso ku nduna wathu tikulimbikitsa kuti tikhale ndi machitidwe ngati amene wawo. Kudzera mu ntchitoyi, anthu a m'midzi pafupifupi 700 mdziko lino tsopano akutha kuonera kanema wa digital wodzera pa satellite mwaulere m'nyumba zawo. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Munkhani za msangulutso, amene amakonza mwambo opereka mphotho kwa oyimba wa UMP a Chitoliro alengeza kuti achititsa mpikisano oyimba nyimbo za chamba cha hip hop msukulu za ukachenjede za mdziko muno. Polankhula ndi MBC, mneneri wa Chitoliro Edgar Mbaluku wati akonza mpikisanowu pofuna kulimbikitsa luso la mayimbidwe a nyimbo za chambachi. Cholinga chopereka mpata kwa achinyamata amene amapanga za chamba cha hip hop kapena kuti rap Malawi munomu kuti tiagulise kwa anthu ku mainstream creative industry kuchokera mu colleges awo. So mpikisano umenewu ukupanga target ma university ati, ndipo amene atadzapange nawo mpikisano umenewu muzapeza bwanji? Mpikisano umenewu ukupanga target ma universities, makamaka amene ali ndi ma students ambiri kwambiri oziwika bwino ngati achina MUBAS, achina KUHeS, UNIMA, Catholic University, DMI, Mzuni ndi ena ambiri. Chiwerengero cha ma university chilipo 15. Amene akupanga participate ndi achinyamata, ma students ama universities amenewo, ndiye tizachita kupanga ma auditions ma campuses osiyanasiyana kuti tipeze anthu amene akupanga represent ma universities awo. Tizakhala ndi mwambo wa ma awards china chilichonse chikachitika, ndi mphoto zoperekedwa tili ndi record deal, tili ndi promotion deal, komanso tili ndi ma miniatures omwe tizapase anthu amene angazakhale kuti ndi ma overall standout performance. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Boma lati liyamba kusamutsa ogwira ntchito m'makhonsolo onse 36 kuyambira sabata yamawa ngati njira imodzi yokweza magwiridwe a ntchito a makhonsolowa. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa yemwe anali mkulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka a Charles Kalomo pa 24 mwezi uno. Ndipo banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa kuti anthu mdziko muno adzigwiritsa ntchito njira zamakono polipira katundu. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri popita pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simon Boyce ndi mzangayu Tauson Kamalata. Tikufunirani usiku wopambana. Madzulo abwino kwa nonse. Yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Mvula inagwa madera ena.